Imayna kasankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata. Hechos libropi 13 t'aqapi. Uj chillanimata pacha ñawirisaj. Antioquía iglesiapi karqanku profetas yachachejkuna ima. Paykunataj karqanku Bernabé, Niger nisqa Simón, Cirenemanta, Lucio Manaén, pichus rey Herodespaj uywasqa masin kaj Saulo ima. Uj p'unchay ayunota ruwasaspa Señorta yupaychasajtinku, Espíritu Santo paykunata nerqa, Bernabeta Saulotawan t'aqapuwaychej, imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj, nispa. Paykunataj ayunaspa Diosmanta mañakuytawan Bernabejpaj umanman Saulojman makisninkuta churaykuspa kacharpayarqanku. Chay qhepata Bernabewan Saulowan Espíritu Santo kamachisqanta kasuspa Seleuciaman rerqanku. Chaymantataj botepi rispa Chipre churuman chayarqanku. Salaminaman chayaspataj judiospaj sinagogasninkupi Diospaj palabranta willarqanku. Juan Marcostataj pusarqanku paykunata yanapananpaj. Chay tukuynin churupi puriytawan Pafosman chayarqanku. Chaypitaj tinkorqanku Berna Jesuswan sutiyoj layqawan. Payqa uj llulla profeta judío karqa. Chay layqaqa kamachej Sergio Paulowan kasarqa. Sergio Pauloqa yachachiniyoj runa karqa. Jinapi Bernabetawan Saulotawan wajyachispa Diospaj palabranta uyariyta munaspa, chanta chay layqas griego parlaypi Elimas nisqaqa apostolesman churanakorqa. Chay churupi kamachejta jark'aspa ama creenanpaj. Chaymantataj Saulo, pejpatachus ujnin sutin Pablo karqa, payqa Espíritu Santowan junt'a kaspa layqata allinta qhawariytawan nerqa, Ya, llulla atipasqa tukuy layqa pantachinaswan junt'asqa kuraj supaypaj wawan, tukuy allin kaypaj enemigon, mayk'ajkamataj Señorpaj cheqan ñanninta q'ewirinki? Kunanqa Señorpaj makin patapi kanqa, ciegoyanki inti chayajtinpis unayta mana rikunkichu, nispa. Pablo chayta nisqantawan Elimasqa tuti laqhapi rikurerqa. Muyuykachaspataj mask'arqa pillapis makinmanta pusananpaj. Sergio Paulo kamachejtaj chayta rikuspa creerqa, mayta t'ukorqa Señorpaj yachachiyninmanta. Kaykama ñawirisun. Ñuqa wiñarispa evangelizaspa tukuy suyuspi kay pachapi pachaj iglesiasman ñuqa kachani yachachejkunata, chaypitaj runa salvacionta taripasanku. Ministros Coreaman kutirimuspa paykunaqa manchay espirituales kanku, cheqatapuni manchay k'acha paykuna kanku, astawan waynas kanku ñuqamanta, experiencianku pisilla kanpis ñuqamantaqa, pero cheqatapuni sonqonku ukhupi Jesús kasan. Uj karu jallp'aman rispa paykunaqa costumbresninkuta, palabrasninkuta, chay idiomankuta ima yachaqanku. Jinata paykunaqa evangeliota willarisanku. Misión Buenos Nuevasqa misioneros rinku tukuy suyusman chaypi paykuna llank'arisanku chayta ñuqanchis t'ukurinchik chayqa tukuy imata ñuqanchis ruwananchista paykuna ruwanku ñuqanchis niqta, chayrayku ñuqa kusisqa kasani. Paykunata uyarisllapa Coreaman paykuna jamunku ñuqa waqayta munani manchay t'ukurini. Kay pachapi ma imapis kanchu saqenapaj allin wasi kapuwanchis, allin carro, allin llajtapi tiyanchis, jinapis ñuqanchis kay pachapi tiyanchis chayqa askha runas mana conformakunkuchu tukuy chaywan, paykunaqa rinku mask'asanku Diosta ujmanta uj, astawan runas yaparikunku Diosta mask'aspa, y wakin kuti kay Bibliata ñawirispa paykunaqa t'ukurisanku, meditasanku. Ñuqanchis qhawarinchis imaynatachus fe kawsayninkuta kawsanku chayta, chayqa manchay k'acha qhawarikun. Kay palabrakuna ñawirinchis chayqa, uj runa feyniyoj mana evangelio niqtachu Mana chayqa Diospa guian nejta paykunaqa puriykachanku. Jinamanta paykuna predicarisanku. Kay 13 chijllayninpi Antioquía iglesia karqanku profetas yachachejkuna ima paykunata karqanku Bernabé, Niger nisqa Simón Cirenemanta Lucio, Manaén pichus rey Herodespaj uywasqa masin kaj Saulo ima. Antioquiapi iglesia ukhupi wawqe masis iglesia Antioquiamanta kanku kaypi ñuqanchis qhawarinchis iskay chijllayninpi kayta Señorman Señorpaj nisqanta ruwarispa ayunaspa ima paykunaqa Diosta sirvisanku mana ñuqanchis qhaway atinchischu wakin kuti ayunaspa jinanku pero sunqunkupi paykunaqa t'aqakunku runaj yuyayninmanta mana mikhuspa paykuna ayunanku jinata Señorta sirvisarqanku. Uj p'unchay paykuna ayunashajtinku Espíritu Santoqa nin Bernabeta Saulotawan t'aqapuwaychej imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj nispa Diospaj Espiritun nerqa. Diospaj Espiritunqa way hermanospaj ñawpaqenpi imata ninku imata nerqa Espíritu Santo paykunata nerqa Bernabeta Saulotawan t'aqapuwaychej imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj nispa. Antioquiapi chaypi t'aqaporqanku Saulota Bernabetawan. Uchhikantawan ñawirispa imatataj nin? Paykunataj ayunaspa Diosmanta mañakuytawan Bernabejpaj umanman Saulomanwan makisninkuta churaykuspa kacharpayarqanku. Paykunaqa ayunanku, oranku y Espíritu Santo gracianta qonapaj paykuna kacharpayasqa karqanku. Kayta ñawirispa allamanta kaspa jina, pero paykunaqa Espíritu Santowan apaykachasqa karqanku. Chanta Seleuciaman paykuna rirqanku, Cipreman chaymanta Salaminaman chayaspa chaypi judiospa sinagoganpi paykunaqa evangeliota parlarisarqanku. Judiosqa maypipis kachunku paykunajta tiyan sinagoganku, chaypi paykuna rimarinku, predicanku. Chay sinagogapiqa Diospa palabranta paykuna willarisqanku. Chanta imataq qillqasqa kashan? Chay qhipata uj p'unchay ayunota ruwaspa Señorta yupaychajtinku Espíritu Santo paykunata nerqa Bernabeta Saulota t'aqapuwaychej imapachus ajllakuni chayta ruwanankupaj nispa. Paykunataj ayunaspa Diosmanta mañakuytawan Bernabejpaj umaman Sauloj makisninkuta churaykuspa kacharpayarqanku. Chay qhipata Bernabewan Saulowan Espíritu Santo kamachisqanta kasuspa Seleuciaman rirqanku. Chaymantataj botepi rispa Chipre churuman chayarqanku. Salaminaman chayaspataj judiospa sinagogasninkupi Diospa palabranta willarqanku. Juan Marcostataj pusarqanku paykunata yanapananpaj. Chay tukuynin churupi puriytawan Pafosman chayarqanku. Chaypitaj tinkukorqanku Bar Jesús sutiyoj layqa, payqa uj llulla profeta judío karqa. Chay layqaqa kamachej Sergio Saulowan casarqa. Sergio Pauloqa yachachiyniyoj runa karqa, jinapi Bernabewan Saulotawan wajyacherqa Diospa palabranta uyariyta munaspa. Chanta chay layqa griego parlaypi Elimas nisqaqa apostoleswan churanakorqa chay churupi kamachejta jark'aspa ama creenanpaj. Salvacionta p'itawan manchaytapuni ñuqa Bibliata ñawirini. Ñuqaqa uj dimensionta Bibliapi rejseqani. Ñuqa runaswan tinkuspa Jesusmanta parlani, Bibliamanta paykunawan parlarini. Kaypi sumajmantapuni imata lluqsin? Ñuqa ni allin sumaj yuyayniyuq runachu kani, nitaq famosachu kani, pero sapa kuti Bibliata kicharispa ñuqa paykunawan parlaj kani. Sunquy ukhupi Dios llank'arisan, ñuqa chayta qhawariy atini. Ñuqa niyta atiyman. Mana yacharqanichu imatachus ninayta y mana atejchu kani ñoqa imatapis willayta. Sapa kuti ñoqa Bibliamanta parlarispa Diosqa palabranta qowan. Y astawan tiemponqa ñoqa qhawani imaynatachus chay runa Diospa palabranta uyarisqanta. Mana tukuyninta willay atiykichismanchu, pero ñoqa kay evangeliota willarispa kay kawsaypi ñoqa qhawarini imaynatachus runas huchasninkuta pampachasqankumanta paykunaqa salvacionta taripasqankumanta pacha ñoqaqa escuela misionerata qallarini jinamanta Bibliamanta paykunaman yachaqachini. Iglesiapi ma cuentata qokuqchu kani, pero astawan yacharispa palabramanta mana palabrachu karqa, mana chayqa Diospa sonqonta riqsiy aterqanchis, Diospa sonqonta sientey aterqanchis. Chayrayku Uj kawsay kay sonqomanta mana ñoqa riqsirqanichu, pero jinamantaqa kawsani cambiayta qallarerqa, jinamanta ñoqa graciasta qoni. Uj runa ñoqa jina willarisan kay evangeliota. Y kaypi qhawarikun juchasninchis pampachasqa kasqan, runastaj chayta taripaspa cambiasanku, cheqatapuni ñoqa yachani. Kayqa mana ñoqachu kani. Mana ñoqa kayta ruway atinichu. Dios ñoqa ukhupi kasan, jinamanta ñoqapi llank'arisan. Imaynamanta niyman Dios tarikun nispa? Dios ñoqa ukhupi mana parlasanchu. Dios ñoqanejta parlarisan, guiasawanchis. Cheqatapuni mana niytapis atinchischu jinapis kay palabrata willariy munanchis chayqa watejmanta llojsin ñoqa imatachus willay munani chay. Sumajmantapuni kay imataq kasanri? Ñoqa kay palabrata willarini chayqa tiyan runas juchasninkuta pampachanku. Seminariopi kasajtiy ñoqa evangeliota predicaj kani, pero mana karqachu pipis salvacionta taripajqa. Pero ñoqaj wasaypi mana pipis karqachu, llakisqa kasarqanku. Chaypitaj uj sábado p'unchay karqa, sabadopiqa samaj kayku. Chaypi karqa uj wayna congrega karqa kanpis, pero mana salvacionta taripay aterqachu. Tutayanankama ñoqa evangeliota payman predicarqani. Paytaj mana salvacionta taripay aterqachu. Mana atispa chanta ñoqa kutipurqani q'ayantintaj culto phanipi chaypi testimonio tiempo karqa chay wawqi masitaq sayariytawan chimpaman chimparqa ñoqataq chayta qhawaspa kharkatiyta qallarqani qaynasina ñoqaqa payta predicani payqa entiendensino salvacionta sino taripan nispa pero pay chimpaman chimpaspa imata pay nerqa ah qayna hermano este Oxupar predicawan ma imatapis entiendenichu nispa nerqa pero jinallamanta waj hermanota mask'aspa phisqa chininipi ñoqa salvacionta taripani chay hermano nejta chayrayku manchay kusisqa kasharqa ñoqa chay rato payta chejniy qallarerqani. Imaraykutaq mana salvacionta taripanchu ñoqa predicajtiy? Chay chhikata ñoqa payta munakuyman karqa. Imaraykutaq chay rato payqa ripun? Imaraykutaq pay ma kutirimorqachu ñoqajman? Jinata ñoqa t'ukurarqani. Ñoqari? Mana karqachu pipis salvacionta taripaj ñoqa nejtaqa. Manchay k'achapuni kay karqa. Chantá rerqani uj lugarman Apcoton nisqa llajtaman. Buspi Degoman rej buspi wicharispa chay qhochaman risaspa chaypi tiyan uj ñoqataj barrio Apcoton nisqaman rerqani chaypitaj kay evangeliota predicani. Chaypi runasqa ma salvacionta jap'iyatajchu kanku. Ujmanta uj ñoqa paykunaman evangeliota willarerqani, ni pi salvacionta taripayatajchu. Chayrayku manchay sonqoy p'akisqa kasharqa. Jinapis uj p'unchay ñoqa uj señorawan tinkuspa kay warmeqa qosanqa lerq'o karqa ma qhawayaterqachu payta kinsa wawayoj karqa. Paytaj imaynatataj kawsarej vendespa jaqayta tukuy imata pay vendekoj kawsananpaj. Kay mamaqa imaynata ñoqa payta rejsiyaterqani? Uj wasi karqa, chay wasiyojniytaj chaypi salan karqa. Chaypi karqa salan, chaypi karqa dormitorio, chaypitaj ñoqa puñusarqani chay ujnin ladopi kasarqa. Chay wasiyojniytaj sapa p'unchay payqa fumaj cigarrota. Mana payqa cigarrillota rantejchu, mana chayqa tabacuta warkhurpayaspa payqa chay hojasninta ch'akirpachispa qhaqorpaytawan periodicopi churayku jina k'uyurpayaj. Ñoqataj pay mana kani, señora qan imaraykutaj fumanki chay chhikata nispa. Chantapis periodicopeqa ashkha cobres tiyan nispa. Chayta impriminku chaypi cobre tiyan. Waynaqa imaynata imata yachanki nispa wah nispa phiñarikorqa. Mana ñoqa mana cigarrowan tiyay atinichu nispa nej. Manchayta payqa fumaj mana parlaytapis atejchu kayku. Uj p'unchayri imataj karqa? Pay ñoqa habitacionpi kasarqani, paytaj salapi kasarqa y tukuy ima parlasqan uyarikoj. Uj warmisinu wasinman rerqa imayna kasanki jinata paykuna thuytuykachasarqanku. Imaynata vendesanki, vendesankichu arí allillanta nispa. Iskaynin warmistaj jina parlasarqanku. Chay señora visita jina jamorqa chayqa qhawarqa chay habitacionta qhawarqa y chay habitacionninpa ñawpaqenpi uj cacerola karqa. Chayta qhawarispa pay nerqa alquilankichu chay habitacionta nispa. Arí uj evangelista jamun iglesiamanta nispa payqa nerqa. Imatataj kay mama nerqa evangelista nispa payqa waturerqa. Maymanta pay jamun nispa. Degomanta jamun nispa taj kuticherqa. Paykuna ashkhatachu tantakunku jamunku wawas nispa. Chay warmitaj ñoqa uyarispa payta nerqani kay warmeqa congregan iglesiapi nispa ñoqa uyarispa nerqani. Ñoqa Bibliawan paypajman chimparqani imaynalla kasanki señora nispa qan iglesiapi congregankichu nispa. Mana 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 ñoqa congreganichu nispa payqa nerqa. Riypis amapis jinalla ma importanchu chayqa nispa nerqani. Iskay phanita ñoqa payman predicarqani. Imaynamantachus uj juchasninta pampachan Jesuspa yawarninnejta nispa. Jesús juchasninchista pampachananpaj payqa cruzpi wañun. Tukuy castigo ñoqanchispaj kanan karqa, pero payqa ñoqanchis nejta jap'in. Ñoqanchisqa chayllata arí ninanchis tiyan feywan. Ñoqa jinata payman parlarqani. Chay warmeqa chay p'unchaypi salvacionta tariparqa. Manchay manchay kusisqa kasharqayku chayrayku. Ñoqa predicani. Cheqatapuni ñoqa qayllaykorqani manchayta chay warmiman payqa arrozta apamoj y tukuy imata payqa apamoj. Chantapis payqa karumanta jamoj, ch'isiyayninpi jamullajtaj. Y chay señora salvación jap'isqamantapacha manchay kusisqa kasharqani chantapis kusiy karqa sonqoypi. Chanta uj tiempo pasqamanta ñoqaqa Apcotón qochampi ñoqa chay qochaman ñoqa rerqani chayman astakorqani. Chay señorataj ñoqata mask'aspa jamusqa. Ñoqa predicasharqani callepi y ñoqa paywan chaypi tinkorqani. Chay warmiwan sach'a urapi chukusqa kasarqayku, chaypi iskay kinsa phani parlarqayku. Ñuqa Apcotonpi kasaspa ñuqa chaymanta karunchakurqani. Necesitarqani pipis payta predicananta. Ñuqataq payman nerqani, Hermana, graciasta qoyki qochankama hamusqaykimanta nispa nerqani. Ñuqapis Apcoton iglesiaman risaq nispa, pero kay domingomantapacha, hermana, qanqa predicanki kay palabrata nispa. Ay, ñuqa pisillamanta Japonmanta chayamuni mana coreano allin parlay atinichu nispa nerqa payqa. Payqa mana chayta ruway munarqachu, ñuqata payman nerqani, ñuqa payta qhawarispa nerqani, ah, panay qanqa menospreciawanki sullk'a kasqayraykuchu nispa. Imaynatá ñuqa qanta menospreciaykiman evangelista nispa. Pero Diospa siervon kamachisunki, imaraykutaq chay jina pretexto qan churanki nispa. Jinata parlajtiy payqa iskay sonqo churakorqa, jinamanta palabrata predicayta qallarerqa. Ñuqa uj p'unchay cheqatapuni rerqani qhawaj imaynatachus pay predicasqanta, ñuqa pakaymanta rerqani buspi, chanta ñuqa rerqani uyarej. Imaynata jina ruwanmari nispa tukuy kallpayta chaypi ñuqa chinkachispa, chanta uj p'unchaykunas pasarpayajtin imataq karqa? Ah, chay barriopiqa mana chaypiqa qhawarikuqchu kanku, wawasqa asqhatapuni chaypi paqarikuq, warmisqa wawas ichurisqapuni puriq kanku. Uj p'unchayri chaypi chay llajtamanta wawasqa warmi sipakusqa wawas uqharisqa piolata phujllaj kanku, cheqatapuni chaypi saltaykachaj kanku. Mana uyarejchu kani wawasqa wasinku wasan p'akikusqankutapis. Mamasninkurí tukuy p'unchayninpi llank'aj kanku campuspi, chaypi ñuñusninpis lechewan junt'aykoj ñuñuchinanku karqa wawasta. Paykunaqa wasinkuman chayaspa wawasninkuta mask'aj kanku ñuñuchinankupaj. Chanta chaypi ñuqa uyarerqani, ñuqa chaypi uyarerqani chay panayninchispaj Sonpaj wasiman risqankuta. Ñuqaqa uyarerqani sermonta chay panayninchispata, ay mana jinatachu ruwanan tiyan, imaynata jina ruwan nispa. Pero kay mamaqa chay punku ñawpaqepi ñuqaj ñawpaqniypi kasarqa, chayta payqa uyarispa, pero kay panayninqa waqarqa. Chay wasiman yaykuspa payqa salvacionta jinata taripasqa. Manchay k'achapuni Diospaj ruwaynenqa. Chay panayninchis jinallatapunichu ruwanqa, paynejta askha salvacionta taripanku, juchasninkuta pampachanku, cheqatapuni payqa payqa kurajña karqa ñuqamanta, payqa wañupunña. Payqa pachaj wata junt'aspa sino wañupun, Pusanpi wawanpaj wasinpi payqa tiyasarqa. Mana ñuqa riytapis atinichu p'ampaj paytaqa, ñuqa uyarerqani uj killa pasasqanmanta pay wañupusqanta. Imaraykutaq ma willawarqankichu nerqani ñuqa wawantaqa, paytaq niwarqa mana qan kay suyuykipichu kasarqanki nispa. Sut'itapuni kaypi Jesuspi creyespa ñuqanchis predicanchis, oranchis, Bibliata ñawirinchis, mana kayqa ruwakunchu ñuqanchis ruwasqanchisraykuchu. Bibliata ñawirispa, Biblia ukhupi palabrata, Diospaj palabranta ñawirinchis chayqa, kay palabra Bibliamantaqa Dios kay sonqota qoyta munawanchis, kayqa palabrapi kasan. Ñawirispa, ñawirispa Bibliata, sonqonchisqa sonqonchisman Diospaj sonqon yaykun. Chayta ñuqanchis ni yuyarillajpischu kanchis, ma atejchu kanchis chayta qhawariyta ni ruwayta. Pero kunan chayta qhawarispa ñuqanchis sientenchis imaynatachus Dios apaykachawasqanchista. Kay Bibliapi Antioquía iglesiapi karqanku profetas yachachejkuna ima, paykunataj karqanku Bernabé, Níger nisqa Simón, Cirenemanta Lucio, Manaén, pichus rey Herodespaj uywasqa masin kaj Saulo ima. Uj p'unchay ayunota ruwaspa Señorta yupaychashajtinku Espíritu Santo paykunata nerqa, Bernabeta Saulotawan t'aqapuwaychej imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj. Paykuna Señorta sirvispa ayunasarqanku, orasarqanku, jinapis kaypi nin, Espíritu Santo paykunata nerqa, Bernabeta Saulotawan t'aqapuwaychej imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj nispa nerqa. Espíritu Santoqa llank'arisqa paykunaj sonqonkupi. T'aqapuwaychis Bernabeta Saulotawan nispa nerqa, imapajchus ñuqa ajllakuni chayta ruwanankupaj nerqa Señorninchisqa. Espíritu Santoqa mana parlanchu. Espíritu Santoqa yaykun sonqonchisman, chay sonqopi payqa parlan t'aqananta Bernabeta Saulotawan paykuna rinankupaj. Kinsa chijllayninpi nillantaq, paykunataj ayunaspa Diosmanta mañakuytawan Bernabejpaj umanman Sauloman makisninkuta churaykuspa kacharpayarqanku. Tawa chijllayninpi nillantaq, chay qhepata Bernabewan Saulowan Espíritu Santo kamachisqanta kasuspa Seleuciaman rerqanku, chaymantataj botepi rispa Chipre churuman chayarqanku. Espíritu Santoqa mana runachu, payqa Espíritu Santo. Payqa sonqonchisman parlawanchis, ñuqanchistaq chayta arí ninchis. Phisqa chijllayninpi nillantaq, Salaminaman chayaspataj judiospaj sinagogasninkupi Diospaj palabranta willarqanku. Juan Marcostataj pusarqanku paykunata yanapananpaj. Sojta chijllayninpi, chay tukuynin churupi puriytawan Pafosman chayarqanku, chaypitaj tinkukorqanku Ber Jesús sutiyoj layqawan. Payqa uj llulla profeta judío karqa. Chay layqaqa kamachej Sergio Paulowan kasharqa. Sergio Pauloqa yachachiyniyoj runa karqa, jinapi Bernabetawan Saulotawan wajyacherqa Diospaj palabranta uyariyta munaspa. Espirituta parlasarqa, allinchu kashan qan ruwasqayki runasta wist'uchispa nispa nerqa. 11niyojpi nillantaj, kunanqa Señorpaj makin pataykipi kanqa, ciegoyanki, intej k'anchaynintapis unayta mana rikunkichu nispa. Pablo chayta nisqantawan Elimasqa tuti laqhapi rikurerqa, muyuykachaspataj mask'arqa pillapis makinmanta pusananpaj. Dios kay jatun juch'iy imas ñuqanchispaj ñawpaqenpi karqa, qankuna Bibliata ñawiriytiykichis. Uj sonqo mana ñuqanchispata kay atinchu, pero Biblia nejta chayqa sonqonchisman yaykun. Bibliata ñawirispa ñuqanchis qhawariy atinchis Diospaj sonqonta, Diospaj sonqon ukhupi Dios Diosqa ñuqanchista apaykachawanchis chayta qhawariy atinchis. Kay suyupi tukuy pachas, kay pachapi tukuy suyuspi cristianosqa kurajnimanta paykuna ninku juchasapa kasqankuta. Ñuqapis ñawpajta jina nej kani, ñuqa congregaj kani kanpis iglesiapi, uj p'unchay ñuqaqa Señor Jesucristo llawarnin nejta juchasniy pampachasqa karqa. Kayqa sumajmantapuni karqa, manaña ñuqa juchasapachu karqani. Pastor nej juchayoj kasqanta, ancianopis, diaconopis juchayoj kasqankuta, tukuy chay iglesiamanta nej kanku juchasniyoj kasqankuta, paykuna oraspa nej kanku pampachay juchasniyta nispa paykuna oraj kanku. Ñuqari manaña juchasapachu karqani. Bibliata ñawirispa, chay Bibliatataj ñawirej kani jinapis Señor Jesusqa wañusqa juchasninchisrayku. Juchasniyri? Juchasniyqa pampachasqaña karqa, jina Bibliapi qhelqasqa kashan, chayta allin uyariychis. Kunan kay Bibliapi, kay Bibliaqa ujlla kay jallp'apiqa. Mana waj Bibliatachu ñuqanchis ñawirisanchis. Chay uj Biblialla kapuwanchis paykunajta paykunaj sonqonkupi ima kasan? Ah, Señor juchasniyta pampachay nisanku paykunaqa. Pastor nin juchayoj kasqanta, ancianopis nin, diaconopis tukuy nisanku juchayoj kasqankuta. Ñuqapis ñawpajta jina nej kani. Jinapis Diosqa Espíritu Santo sonqoyman yaykutin juchasniy pampachasqaña kasan Bibliata ñawirispa uj chay Bibliallataj karqa. Jinapis ñawpajta mana qhawayataqchu kani kunanqa qhawani. Juchasninchisrayku Jesús crucificasqa wañun chayta entiendey atini. Señor Jesusqa wañun cruz patapi juchasninchisrayku ñuqa chay castigo ñuqapaj kanan karqa pero pay wañun ñuqanejta jinamanta tukuy juchasniy pampachasqa kasan chayrayku ñuqaqa manaña juchasapachu kani arí askha kutita juchachakorqani y tukuy juchasniynejta Jesús wañun chayrayku manaña ñuqa juchasapachu kani. Kunan Seulpi waranqa waranqa iglesias tiyan. Kurajnimanta chay iglesiapi nisanku, Señor juchasniyta pampachay, juchasniyta pampachay nispa nisanku. Tukuy runas jinata takirisanku. Mana redencionta taripanichu ni qorita ni qolqeta jina qori qolqeqa chinkarin. Mana chayqa Diospaj Churin nejta, Diospaj Corderon nejta ñuqa taripani redencionta llawarnin nejta. Señor Jesusqa wañu juchasninchisrayku pay cruzpi wañuspa tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Chayrayku ñuqaqa congregani uj watata, iskay wata, kinsa wata, tawa wata may yachaqchu kani. Ñawirispa, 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 astawan Bibliata ñawirispa. Redenciota mana taripanichu ni qori ni qorita ni qolqe ni qori jina qori qolqeqa chinkarin mana chayqa Diospaj Corderon nejta Jesucristo llawarnin nejta ñuqa taripani redencionta. Ñuqa kikillanpuni kasani ñawpajta nej kani Señor juchasapa kani nispa. Chanta Bibliata ñawirispa mana redencionta ñuqa tarinichu qorini qolqeta jina mana chayqa Señor Jesús Santo Diospaj Corderon wañun juchasniyrayku chayqa sut'ipuni kasan tukuy juchasniy pampachasqa kasqanta kaypi sumajmantapuni lluqsin Jesusqa mana pisimanta pisichu juchasninchista pampachan mana chayqa q'alata pampachan chay ratumantapacha ñuqa nirqani manaña juchasapachu kani. Sonsampi uj iglesia kapuwarqayku Pastor nerqa juchasapa kasqanta ancianopis diaconopis tukuy nej kanku juchayoj kasqankuta. Ñuqataq chayta qhawarispa manaña juchayojchu karqanchis. Arí ñuqa juchallikorqani, pero Señor Jesucristo crucificakuspa jinamanta juchasniyta pampachan. Bibliapi jina kasan. Biblia nejtaqa manaña juchasapachu ñuqa kani. Ñuqanchisqa Ñuqanchispata karqa coro chantapis profesor karqani escuela dominicalmanta chaypi practicarqayku imatachus takinaykuta q'ayantin pastor qallariyninpi nej kunanqa takiychis takiq kayku tatamanta wawanmanta espiritumanta ofrendaj kayku diezmota jaywaj kayku Ñuqaykuta mana tiempo kaqchu tiempo ofrendanaykupaq mana chayqa sombrepi churaykuspa chay ofrenda cajaman churaykuq kayku jaqay tiempopi takiriq kayku jina ruwaq kayku jaqay tiempopi. Chanta uj rijch'anachina karqa runasqa iskaypi t'aqakuq kanku. Wakin runas t'ukuyninwan apaykachasqa kaj kanku, juchallikuspa paykuna juchasapas karqanku, paykunaqa infiernoman rinankupaj jina karqanku, paykunaqa juchasapas tukuj kanku. Chay iskay ukhupi ujchus ujllachus ujinata t'ukurin chayqa, ay t'ukuj kayku juchasapa kasqaykuta, pero Bibliapi nin Jesús wañusqanta juchasninchisrayku, jinamanta tukuy juchasninchis pampachasqaña kasan, jinata nisawanchis Bibliapiqa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchis Diospi creesun chayqa Dios niwanchis qan justo kanki, juchasniyki mayllasqaña, qanqa santo kanki, jinata Dios parlawanchis. Kanchu pich juchayuq kasqanta niyta atin? Mana kanñachu. Uj runaqa juchallikun, Señor juchasniyta pampachay, askhas jinata parlasanku. Chayqa uj jinataj kasan. Chay iglesia, uj iglesiallaman riyku kanpis, chay pastorpaj palabranta uyarisayku kanpis. Pero sonqon ukhupi paykunatachus mana Diospaj Espiritun kan chayqa paykuna juchallikuspa ninku, ah ñuqa juchasapa kani nispa. Pero ñuqanchis Diospaj palabranta hap'inchis, Diospaj Espiritun sonqonchisman yaykun chayqa manaña juchasapachu kanchis. Imaynamanta qankuna yachankichis mana juchayuq kasqaykichista juchallikunki nispa. Ari ñuqa juchallikuni, imaraykutaq mana juchayuq kani ninkiri nispa niwanku. Ah, Jesucristo tukuy juchasniyta pampachan crucificakuspa. Chayqa kasan ujinataj Jesús, tukuy yachanku Jesús juchasninchisrayku wañusqanta, jinapis saqay runasqa imata ninku, paykuna ninku juchasapa kasqankuta, imarayku jina nisanku? Imarayku ninku juchasapa kasqankuta? Ah, paykunaqa juchallikunku chayrayku juchasapa kasqankuta nisanku. Ñuqanchis nichu juchallikurqanchis? Ñuqanchispis juchallikullanchistaq. Ah, juchasapa kanki, mana mana juchasapachu kani, pero qanqa juchata ruwarqanki, juchasapa kanki nispa. Jinapis Señor Jesús castigota hap'in tukuy juchasninchisrayku, chaypi tukuy juchasniy tukukapun, cruzpi tukukapun tukuy juchasniy, manaña juchasapachu kani. Jina jina kunanqa thaskirisan tukuy ima runamasis. Mana kayqa mana atina jinachu kasan. Señor Jesús crucificasqa wañun, payqa juchasninchista pampachananpaj wañun. Mana payqa crucificasqallachu karqa. Mana chayqa askha tiempo payqa warkhusqa kasarqa, jina payqa wañun ñuqanchisrayku, juchasninchisrayku. Señor Jesusqa castigota hap'in juchasninchisrayku, tukuy juchasninchis pampachasqa kasan, chay cheqapuni kasan. Manaña juchasapachu kayman. Iskay iskay imas tiyan. Espíritu Santo palabranta uyarispa, guianta Espíritu Santo hap'ispa imata ninku, ari ñuqa juchallikurqani, jinapis Jesús ñuqa niqta juchasniyrayku wañun, juchasniyri pampachasqaña kashan wiñaypaj, wiñayninpaj, jinata nin. Jinapis mana jina chayqa, ah, chay runallata kasan Jesús wañun, mana yachanku Jesús wañusqanta, pero paykuna ninku askha juchay tiyan ñuqa llullakuni. Ñuqanchisqa ma yachanchischu waranqachus, chunka waranqachus, uj junuchus. Señor Jesús tukuy chay juchasta pampachan chayqa pampachasqaña kasan. Ñuqanchis palabrapi creenchis. Ah, Bibliaqa kashan Diospaj palabran. Uj takiypi nin, redenciota mana taripanchischu ni qorita ni qolqeta, hina chayqa chinkarin. Mana chayqa Diospaj Corderon niqta ñuqanchis taripanchis redencionta, yawarnin niqta, tukuy hinata takisanku. Pero chay taki tukukuqtin paykuna kutichinku ujnin kaqnin, ah, Señor juchasapa kani, ujnintaq nin, ah, mana qanqa juchasniyta pampachankiña, graciasta quyki juchasniy pampachasqaykimanta. Machay phutiy kayqa. Mana askhaschu ninku huchasninku pampachasqa kasqanta, waranqas junus nisanku paykuna huchasapa kasqankuta. Kayqa humilde kaspa hinan hinapis kayqa Dios Jesuspa sonqonta larwarichin manchay phiñarichin hinapis ñuqaqa ah huchasniykirayku wañuni crucificasqa qanta huchayuq kasqaykita nisanki ah Jesús wañusqan qhasipaqchu kanman? Jesusqa manchay llakisqachá kanman manchay p'akisqachá sonqo kanman. Bibliapi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Cheqatapuni Señor Jesús llawarninnejta Dios niwanchis qan justo kanki, uqsupar qan justo kanki. Acharayku ñuqa justo kani, cheqan runa kani. Señor Jesuspaj graciannejta Diospaj graciannejta chayrayku. Mana ñuqa mana huchallikurqanichu ñuqaqa askha kutita huchallikuni llullakurqani wak chaqrasman yaykurqani chiqatapuni ñuqanchis huchasapas karqanchis hinapis runamasis manaña ñuqa huchasapachu kani imaraykutaqri ah huchasniyrayku Señor crucificasqa wañun Jesús crucificasqa wañuspa payqa nin hunt'asqaña nin imataq hunt'asqa kashan? Ah, Señor Jesusqa hunt'aña tukuy huchasniyta pampachan. Chayrayku Jesusqa nin tukuy imaña tukuchasqaña nispa nisuman uj tolqa risqanta suegranpaqman. Señor Jesusqa Señor Jesusqa mana llullakunchu manaña nisunmanchu Señor Jesús perdonaway nispa ñuqa Jesús kayman chayqa ñuqa phiñakuymanchá huchasta pampachanapaq payqa crucificasqa cruzpi wañun ñuqanchis huchasapa kanchis nisun chay nisunman chayqa qhasipaqchá wañuynin kanman. Kunan p'unchaypi yachanaykichis tiyan tukuy cristianos kay pachapi hinata kasanku. Pastor Oxupari ari payta ninku secta kasqanta imarayku hina ninku? Ah, huchallikusqankumanta ninchis mana huchayuq kasqanchista chayrayku secta niwanchis. Kunanqa Ah, mayllawanchis llimphuchawanchis chayrayku ninchis ñuqanchis manaña huchanchis kasqanta ari ñuqanchis huchallikurqanchis. Ñuqa callepi kasaspa makipi polvo tiyan maki ch'illi kasan chayrayku ñuqa makisniyta mayllakuni mikhunayta mikhunaypaq mana ch'illi makinwan pipis mikhunchik chiqapuni askha huchay tiyan hinapis ñuqa mayllayta munani ah Jesús ama hina ruwaychu ama hina ruwaychu ñuqa mayllasqayki ah Jesusqa llimphu saqiwan. Chaypitaq palabra rikhurin hisopo qorawan llimphuchaytawan llimphu sonqo kanaypaq mayllawan Tata Dios rit'imanta aswan yuraq kanaypaq rit'imanta aswan yuraq kanaypaq Señorpaq llawarin t'aqasqa chayqa astawan yuraqta rit'imanta ruwawan. Amén. Señor llawarninta t'aqaspa mayllawanchis astawan yuraq rit'imanta saqiwanchis. Hinata Bibliapi nin. Campañapi ninku ah, redencionta taripanchis qori qolqeta hinachu mana chayqa Diospaq Corderon neqta llawarin neqta ñuqanchis redención taripanchis hina ninku pero paykuna horaspataq ninku Señor huchasniyta pampachay nispa iskay simi parlasanku paykunaqa. Ñuqanchistaq ninchis huchasninchis pampachasqaña kasqanta ah, paykuna chayrayku secta niwanchis. Ah, mana yachanichu mayqinchus secta kasan paykunachu ñuqanchischus, sí? Ñuqanchisqa Bibliata ñawirispa Antioquia iglesiapi karqanku profetas yachachejkuna ima paykunataq karqanku Bernabé, Niger nisqa Simón, Cirenemanta Lucio, Manaén, pichus rey Herodespaj uywasqa masin kaj Saulo ima. Ah, Señortaj nerqa, t'aqapuway Bernabeta Saulotawan nispa nerqa, imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj nispa. Paykunataj Bernabepaj umaman, Saulopaj umaman ima makisninkuta churaykuspa kacharpayarqanku. Ñuqapis predicasani kay evangeliota Keniaman rini, Nairobiman kay evangeliota predicaj. Ñuqa manchaytapuni graciasta quni kayrayku. Uj p'unchay Keniapi karqa uj kaj uj kaj dama presidente Keniamanta pay ñuqata wajyamuwarqa qusanqa vicepresidente paytaj niwarqa ah disculpaway ñuqa q'aya pusaj phanita ripunay tiyan avionpi nispa. Jamuy jayk'a kutitapis tutapis p'unchaypis kachun. Chay matrimonio jamun wasiykuman ñuqataq payman kay evangeliota predicarqani. Chay presidente, vicepresidente juchasninkuta pampacharqanku. Chanta payqa presidentepi tukorqa. Pay jamuqtin payqa Coreaman jamuqtin chaypi presidentewan tinkun chaypi ñuqawan tinkullarqataq ñuqa payqa astawan qayllasqa ñuqaman chay p'unchaypi ñuqaqa karqa tiempoy wasi payqa ñuqa rirqani vicepresidente wasiman ñuqata sut'iyayninpi kay evangeliota predicarqani chay vicepresidentetaq candidato presidente kananpaq karqa. Chay ratupi gobierno Coreamanta payqa t'ukurerqa pay presidente kananta waj runata pero pay presidentepi tukorqa paytaj nerqa ñuqaqa ñuqaypata tiyan pastorniy pay oran ñuqapaj payqa ñuqamanta sino parlasharqa payqa nerqa Dios ñuqawan kasan nispa. Ujnin kaj damataj chay vicepresidente warmin jamuspa jinamanta salvacionta taripan chanta qusan jamun salvacionta taripallantaj jinamanta payqa presidentepi tukorqa. Chay chhika graciata jinamanta tariparqayku. Kay presidenteqa nerqa ah ñuqaypata tiyan uj pastorniy pay oran ñuqapaj nispa. Ñuqayku sumajtapuni apanakuyku paywanqa tinkuyku. Dios jinamanta jinamanta ruwanku Dios jinata paykuna conectakunku mana ñuqa imatapis ruwanichu mana chayqa presidentes ñuqawan tinkunku askha presidentes tinkunku ñuqawan. Manchay k'achapuni kay manchay sumajpuni Diospaj ruwasqanqa. Ñuqaqa ah ñuqa munarqani uj universidadniy kananta munarqani ñuqa chaypi yachachiy munarqani y manchay k'acha kaspa jinarqani ñuqa chayta iglesiapi nerqani. Qolqeta necesitarqayku chantapis iglesiapi mañarqani apoyanawaykupaj kay obrapi cheqatapuni manchay k'acha kay karqa. Aterqayku conseguiyta chantapis rantiy atiyku chay universidadta Quinchonpi y baratullapi kanpis. Chaypi yachaqajkuna faltarqa mana chaymanta llakikuqchu kayku imaraykuchus misionerosqa waj suyusmanta paykunaqa iskay waranqa misionerosuna kanku tukuy suyuspi karishanku tukuy paykunata wajyaspa uj yachaqajllata kachamuychis iskay waranqa estudiantes chayamunqanku tukuy jamuy munanku Corea universidadman. Ñuqa ruwasaj pay yaykunaykichispaj jamunkichis chayqa qhipan semestreta askhasinu jamonqanku. Kunan ñuqa director kani jaqay universidadmanta, directivomanta kani. Askha imas tiyan sumajmantapuni kaypi lluqsisan. Mana ñuqa yachaqchu kani imachu directivo kasqanta, imataq director kayri, imata ruwanri nispa nej kani. Pero Diospaj gracian nejta sumajtapuni allinyasarqa chay universidadqa pisillamanta. Ah, abuelos chaypi kasarqanku tukuy paykunata invitayku. Chay p'unchaypitaq jamurqanku sumaq takiqkuna kay suyukumanta manchay k'achatapuni chay tiempo kasarqayku tukukuyninpitaq ñuqa kay evangeliota predicarqani y chay chhika ancianos salvacionta taripanku. Manchaypuni kay karqa. Diosqa ñuqa mana pipischu kani. Pero graciasta quni Diospaj ruwasqanrayku. Mana kanchu pipis, ni pipis chay universidad Quimchumanta riqsinchu. Kunan chay chhika universidadeswan tratados conveniosta ruwanku, mayqin suyumanpis rini Quimchun universidadwan convenio ruway munanku. Diosqa ñuqanchis Bibliata ñawirispa Diospa sunqunta riqsiy atinchis. Diospa sunqunta qhawarispa yuyayninchisqa ujina kasqanta qhawariy atinchis. Ñawirispa, ñawirispa, watamanta ñawirispa Bibliata ñuqanchis qhawarinchis chayqa Diospaj palabranqa chiqapuni yuyayniytaq pantasqa kasan chayta qhawarispa ñuqanchis cambianchis t'ukuyninchista. Bibliata ñawirispa Ah, Jesús wañun cruzpi juchasninchisrayku chay chiqapuni kasan. Jinapis sut'ipuni kasan juchasniy pampachasqaña kasqan. Mana ñuqanchisqa imatapis ruwanchischu ñuqa mana ñuqanchisqa ni quri ni qullqiraykuchu rantisqa kanchis. Mana chayqa Dios santo nejta llawarin nejta ñuqanchis taripanchis juchasninchis pampachasqa kananta. Corea iglesiapi mana kanchu pipis kay takita mana takiqqa. Chantari oraspa paykuna nisanku Señor juchasapa kani juchasniyta pampachay nispa. Mana yachanichu paykuna pesachikusqankutachus juchasninkumanta paykuna creenkuchus mana entiendey atinichu ñuqa chayta. Ñuqaqa chayta t'ukurini kanpis. Señor Jesusqa wañun juchasniyrayku. Juchasniy chiqatapuni pampachasqa kasan, manaña juchasapachu kani. Chay p'unchaymantapacha Señorqa llank'an ñuqa ukhupi. Jinamanta apaykachasawan chayta qhawariy atini. Kunanqa runamasis ñuqaqa nirqani misionerosta tukuynejpi paykuna kasanku uj yachaqajllata uj estudiantellata kachamuychis ujllata ujllata kachamonqanku chayqa waranqa chayamonqanku chayrayku manchay gracias qoyku chantari tukuy suyumanta maymanchus rimunanku Coreaman paykunaqa rimunanku Japón, Estados Unidos, Japonmanta Estados Unidosmanta paykunaqa munanku jamuyta Coreaman. Universidad Kimchumanta semestre qallarejtinku askha runas chayamonqanku. Mana chayta ñawpasanichu mana chayqa yachasun jamojtinku ñuqa confiani Jesús Dios paykunata kachamonqa. Kunanqa chay universidadninchisqa manchay hatun kasan wak suyusman rispa tukuy universidad saqay suyusmanta paykunaqa convenio ruway munanku universidadninchiswan. Universidad Quimchumanta chayta qhawaspa manchay kusisqa kasan imarayku? Ah, kunanqa askha universidadeswan convenio ruway atinchis. Ñuqanchisqa pisillamanta rirqayku Bibliamanta parlayku empleadoswan chantapis rispa kay mundo del corazonmanta estudianteswan parlarinchis. Cantata Navidad kajtintaj Ruwayta munayku Universidad Kimchonpi cobrasajku chhikanta chantataq ancianosmantaq uj conciertota qhasillaman ruwasajku. Cheqatapuni Diosqa ñuqanchis ukhupi jina llank'arisqanchisrayku graciasta quyku. Runamasis Diosqa mana uj runallachu. Diosqa manchay jatun, manchay jatun atiyniyuq kanpis. Ñuqanchis mana yachanchischu, mana ñuqanchis yachanchischu, pero payqa tukuy imata yachan. Payqa munakuwanchis, payqa munan wawanta jina qhawariyta ñuqanchista cargota ima quyta munawanchis. Jesús wañun juchasninchisrayku, Dios ruwan Jesús pampachananpaq tukuy juchasninchista. Juchasninchista pampachananpaq Jesús wañun yawarninta t'aqaspa, jinamanta juchasninchisqa pampachasqa kasan. Señor, juchasapa kani, juchasniyta pampachay, nispa. Imaynata jina sumari juchasninchis pampachasqaña kasan. Chayrayku ah, jinapis qankuna ukhupi kanchu? Qankuna ukhupi kanchu mana juchallikuqa tukuy juchallikurqankichis. Pero jinapis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Dios nisunkichis tukuy qankunata juchasniyki mayllasqaña, juchasniyki pampachasqaña. Pero qankuna imansankichis, Señor, juchasapa kani, juchasniyta pampachay, nispa. Mana sino Señorwan parlayatsumanchu juchasapa kaspa kaspaqa. Señor Jesucristo llawaniwan tukuy juchasninchista pampachan. Bibliapi nin tukuy juchasninchista pampachasqantaña. Ah, cheqapuni, chayrayku ñuqanchis llimphu kanchis. Señor, juchasapa kani, juchasniyta pampachay, nispa waqasanku. Kunan p'unchaypi Imata manchay phuti kashan? Kurajmanta iglesias Coreapi jinata nisanku. Paykuna ninku Jesuspi creejnankuta. Pero Señor Jesús wañusqan cruzpi jinamanta juchasninchista pampachasqan mana chaypi creeyatinkuchu. Pero paykunaqa kallpachakusanku, ofrendasanku, pero mana creenkuchu Diospa palabranpi, paykunaqa t'ukuyninkupi creenku. Runamasis allinmanta kasan Señorta uyareyqa t'ukuyninchista yuyayninchista saqespa Diospa palabranta ari niy. Ñawinchis nispaqa ah juchasapa kanchis, pero Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista chayrayku justos kanchis. Cheqapuni ñuqanchis millay runas kanchis, pero Señor niwanchis llimphu runa kasqanchista llimphusña kanchis. Sajra runa kanchis, Señor santo saqewanchis. Chay creeyqa kasan Diospi creey. Imaynapis kachun t'ukuyninchisqa, imaynapis kachun qhawayninchis. Chayta arininchis chayqa, chay ratupi sumajmantapuni kasan Dios qankunawan uj sonqolla kanqa. Amén. Chay sonqowan qankuna orankichis chayqa, jinamanta oracionniykichis kutirimonqa kawsaspa kaspa tukuy oracionninchista Diosqa uyarin manchay k'achapuni kayqa kasan. Juchasapa kayqa ujqa orgullota jina qhawarin, Señor juchasapa kani nispa. Pero imaynata takirisan? Ah, redenciontaqa mana ni qori ni qolqeta jinachu jap'ini, mana chayqa Señor Santo nejta llawarin nejta juchamanta kacharichisqa kani, jina takirisanku kanpis. Imarayku jina paykuna takinkuri? Ñuqa ma munanichu chayta uyariyta, pero chanta chay takiriytawan paykuna juchayuq kasqankuta nisanku. Runa mas Coreapi iglesiasqa corrupcionman yaykunku. Chiqatapuni paykunaqa pantasqa ñanta risanku. Paykunaqa creenku yuyayninkupi mana Diospa palabranpi creeshankuchu. Munasqa wawqi masis iglesianchismanta Yuyayninchisqa mana jatunchu nitaq ukhupichu nitaq chiqanchu. Yuyayninchisqa yuyayninchista t'aqaspa Diospaj palabranta jap'inkichis chayqa, qankunaqa Dioswan uj sonqolla kankichis. Qankunachus uj sonqolla Dioswan kanqa chayqa, qankuna munasqaykichista Diospis munallanqataj. Qankunaj kusiniykichis Diospaj kusinillantaj kanqa. Sapa p'unchay cheqatapuni kanqa allin kawsay. Imarayku? Dios llimphu saqewanchis, Dios wawanta hina qhawawanchis, chantapis hanaq pachaman winay kawsayman kachawanchis. Chay promesata qowanchis. Hinata niwanchis, Señor, huchasapa kani, huchasniyta pampachay, nispa nisanku. Huchasapa kayqa manchay k'achapis qhawakunkuman hina kasanku. Paykunaqa chaynata p'enqakunanku karqa, pero paykuna nisanku huchasapa kasqankuta. Imaraykutaq mana paykuna amén ninkuchu creenkuchu? Señor paykunata llimphuchaykichisña nin. Chayrayku supayqa t'ukuyta churan runasman, mana Diospa palabranpi creeyatispa paykuna chay yuyayta qhatispa, chay yuyayta supay churan, chayrayku paykuna huchasapa kasqankuta nisanku. Kurajnimanta runasqa watasqas kanku, hinata manchay phutiyta paykuna kawsasanku. Paykuna k'acha runas kaspa jinanku, allinta ruwaspa jinanku, chantapis cheqan runas kaspa jinanku, jinapis palabraqa nin, Dioschus niwanchis cheqan runa kasqanchista, ari justo kani, gracias Señor nispa ninanchis tiyan. Ñuqa huchasapa karqani, pero Dios niwan justo kasqayta, ñuqa justo kani. Jinamanta ninanku tiyan. Ñuqa huchasapa kani, pero Dios niwan cheqan runa kasqayta, chayrayku ñuqa justo kani. Dios niwan santo kasqayta, santo kani. Paynin huchasniyta pampachasqata, entonces jinata ninanchis tiyan. Chayqa kashan Diospi creeyey. Yuyayninchista t'aqaspa, Diospi creespa, chay feywan chay ratumanta pacha qankuna kawsayniykichispi Diosqa kawsaspa llank'arenqa. Ñuqaqa manchaytapuni t'ukurini, muspharini, mana ñuqa pipischu karqani, pero Bibliata ñawirisllapa ñuqa entiendeyta atini huchasniy pampachasqa kasqanta. Tukuy huchasniy mayllasqaña kasanku, wiñaypa astawan yuraj rit'imantapis kaspa. Chay ratumantapacha kunanqa manaña huchasapa kasqaytachu nini. Y runastaq ñuqata chayta uyarispa qhawariyuspa mancharikuq kanku. Imarayku paykuna mancharikuq kanku? Dios niwan ñuqa cheqan runa kasqayta, chayrayku cheqan runa kani. Cheqapuni chayri Dios Jesucristota kachamun huchasninchista pampachinanpaq. Huchasninchis Jesucristoman yayku. Payqa huchasninchista pampachan. Ñuqaqa huch'uymantapacha tantakuq kani runa masniywan, mikhuq kani manzanasta, kakita, waj chaqrasmanta saqra imasta ruwaq kani. Chayrayku ñuqa manchay p'enqayni karqa. Pero Bibliata ñawirispa, astawan astawan ñawirispa Señor Jesusqa sut'itapuni payqa huchasniyrayku wañun. Dios niwan ñuqa cheqan runa kasqayta. Chayrayku huchasniyqa pampachasqaña kasun. Chay cheqapuni kasan. Runa maskunan iglesiaman hamuspa ama qankuna seriochu kaychis, mana chayqa chiqchiriychis, kusisqa kaychis. Imarayku tukuy huchasninchis pampachasqaña kasan. Kunanqa kaymanta ñawpaqman mana samankichisñachu chayqa, samayniykichis tukukapuqtin avión celestial pusakapuwasunchis. Uj kuti uj yachaqajkuna nirqanku, hanaq pacha punkupi, chawpi punkupi tinkusunchis nispa nej kanku, nirqanku. Cheqatapuni Señor Diosqa churin Jesucristota kachamurqa, paytaq astawan yuraj rit'imantapis saqewanchis. Mana kayqa pastor Oxupapaj palabranchu, mana chayqa kayqa Diospaj palabran. Jinamanta Diosqa parlawarqanchis. Qankuna kayta qhawankichis chayqa, saqra runa, qankuna qhawankichis hina kanpis chayqa, Dios qankunata santos, llimphus qhawasunkichis. Astawan yuraj rit'imanta saqesunkichis kanpis. Ima huchapis huch'isullapis qhipakunman karqa, mahinachu kasan. Diosqa mahinatachu ruwasun, q'ala llimphuchawanchis. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan kunan p'unchaypi, Coreapi. Iglesiaskuna tukuy suyuspi iglesiasqa nisanku huchasapa kasqankuta. Ñuqatataq secta niwanku huchasniy pampachasqa kasqaña nisqaymanta. Dios niwan, Dios llank'asan ñuqapi mana secta niwanchu, Dios llank'arisan ñuqawan chiqatapuni. Señor Jesucristo llawarnin niqta hina huchasniykichis pampachasqa kasqanta tukuyman willaychis, wak runasman willaychis. Hinapis Bibliapiqa Señor Jesús cruzpi huchasninchista pampachan. Qhawarikayta hinata qhawarichisunkichis. Chiqatapuni qankuna huchasniykichis pampachasqaña kasan hinamanta parlanaykichis tiyan. Chayrayku qankunaj muyunaykichispi runasqa aylluykichis ima huchasniykichista pampachanqanku. Iglesiaman apamunkichis tukuy sunquykichiswan paykunaykita chayqa riqsichinaykichis tiyan wawqi masiniykichisman paykuna ninankupaj huchasninku pampachasqaña kasqanta. Pichus watusonqachis huchasniykichis pampachasqaña kasqanta chayqa qankuna willanaykichis tiyan Señor Jesucristo niqta huchasninchis pampachasqa kasqanta. Señor Jesucristorayku kawsananchis tiyan kallpawan hanaq pachaman rinanchispaj. Mana qhawasqapita chayqa infiernoman rini nispa mana hinachu kanan tiyan tukuy haqaypi tinkusunchis qankunaj kawsayniykichis Señorpaj bendicioniwan Señorpaj gracian niqta glorioso kachun. T'ukuyniykichista yuyayniykichista saqespa qankuna creenkichis palabra imaynachus kashan chayqa suyani glorificanaykichista Señorta.